Musawade, pakuti akungogwira ntchito yawo ya ulonda. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Tikufuna kugawana mawu a Lamulungu la 23 pa chaka. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Ezekiel chapter cha 33 ndime ya 7 mpakana ndime ya 9. Mawu athu achiwiri achokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Aroma, Aroma 13 ndime ya 8 mpakana ndime ya 10. Ndipo uthenga wathu wabwino uchokera pa Mateyo 18 ndime ya 15 mpakana ndime ya 20. Tipemphere. Mulungu Atate athu, mudatuma mwana wanu pansi pano kuti atipulumutse ndi kutisandutsa ana anu. Mutiyang'ane ndi maso achifundo tonsefe amene timakhulupirira Yesu Khristu, ndipo mutipatse ufulu weniweni komanso moyo wosatha mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. Ezekiel chapter 33 ndime ya 7 mpakana 9. Sono iwe mwana wa munthu, ndakuyika kuti ukhale mlonda wa Aisraeli. Ukamva mawu anga uwachenjeze. Ndikauza munthu woyipa kuti, munthu woyipa iwe, uzafa, iwe nupanda kumchenjeza kuti aleke makhalidwe oyipa, kuti akhalebe ndi moyo, munthuyo azafadi ali wochimwa, koma iweyo ndizakuzenga mlandu chifukwa cha imfa yake. Koma munthu woyipa ukamchenjeza kuti asiye njira zake zoyipa, iye nkupitiriza makhalidwe ake oyipawo, azafa ali wochimwa, koma iweyo uzapulumutsa moyo wako. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Lelo mukadamvela mawu ake, musaumise mitima yanu. Mmenemo ndi mmene tizikayankhira salimo yathu ya Lamulungu la 23 pa chaka. Mawu achiwiri, Aroma 13, 8 mpakana 10. Abale, musakhale ndi ngongole ina iliyonse kwa munthu wina aliyense, koma kukondana kokha. Wokonda anzake watsata zonse zimene malamulo a Mulungu akunena. Pajatu malamulo amene amati, Usachite chigololo, usaphe, usabe, usasirire, ndiponso malamulo ena onse, amaundidwa mkota mu lamulo ili lakuti, Uzikonda mnzako monga momwe umadzikondera iwe wemwe. Ngati munthu akonda mnzake, sangamchite choipa ayi. Nchifukwa chake amene amakonda mnzake wasunga zonse zimene malamulo a Mulungu akunena. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Woyera, chapter cha 18 ndime ya 15 mpakana 20. Yesu adawauza ophunzira ake kuti, M'bale wako akakuchimwira, pita ukamdzudzule muli awiri nokha. Akakumvera, wamkonza m'bale wakoyo. Koma akapanda kukumvera, utengerepo wina mmodzi kapena ena awiri, kuti mawu onse akatsimikizike ndi mboni ziwiri kapena zitatu. Akapanda kuwamvera iwowo, ukauze mpingo. Ndipo akapanda kumveranso ndi mpingo womwe, umuyese munthu wakunja kapena wokhometsa msonkho. Ndithu ndikunenetsa kuti chilichonse chimene mudzamanga pansi pano chidzamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo chilichonse chimene mudzamasula pansi pano chidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Ndikunenetsanso kuti awiri mwa inu mutavomerezana pansi pano popempha kanthu kalikonse, Atate anga akumwamba adzakupatsani. Pajatu pamene awiri kapena atatu asonkhana m'dzina langa, Ineyo ndili nawo pomwepo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Iwe mwana wanga, Iwe mwana wa munthu, ndakuyika ukhale mlonda wa Aisraeli. Isa, ndaniyo? Ndaniyo? Inuyo mmene anthu akumakhalira moyo wawo masiku ano, munthu ungayivomere imeneyo yoti uzikhala londolondo ati kukhala mlonda wa wina? Isa, kuziitanira BP chani? Akukanika anthu m'mabanjamo, ukuti ukamfunsa munali kuti, angoomba ukali. Kuti usunzumire ngakhale mu foni mwake, kukwiya kukukha mbama kwa hey. Ndiye ulonda wake ukhala patipo? Ukhala pati ulondawo mmene anthu amapangiramo, ndipo mmene anthu akumamangira mipanda manyumba awo? Ukazera pati kuti ukamucheke, olo kuti ukane kuti, "Ah, ndine mlonda wako"? Aliyense masiku ano akumayendera yake. Mipanda yomwe imene anthu akumangira nyumba zawo ndi yomweyo imene akumangira mitima yawo, kuumangira mtima wawo mpanda, kuumangira moyo wawo mpanda. Akumaumangira mpanda mwakuti sungalowe mmoyo mwawo, sungalowe mu mtima mwawo. Akuchita kukhoma loko nkuyikapo mlonda, kuyikamonso galu woti usayelekeze kumuyandikira. Ungamuze nzeru? Ayi, ayi, akulume. Mawu oyamba aja, zimene akunena zija zona kuti iwe ndakuyika kuti ukhale mlonda, ndakayika, ndakayika. Ndipo choti munthu uzikhalira jijiri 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 ndi moyo wanzako, ndi cha iwe wako ulibe. Kodi nkesa amati ulenje umasimba wako? Munthu tu sungamulondere wina wake ata Ngati nkuchimwa, azichimwa zake zake zimenezo, kuliyeko. Inuyo mukukumbukira Mose, nthawi ina yake anapeza anthu akumenyana, iye ali hi, koma ndilowererepo ati alesese. Chinachitika ncha koyamba, atapeza Muhebri akumenyana ndi Muigupto, iye polowererapo anangopalamulapo, anampha Muiguptoyo. Exodo 2 ndi 11. Zomalowerera nkhani za eni akezi, umazasupula mtembo wa eni, umazasupula mtembo wa eni. Ndizona kuti iwe mwana wa munthu ukhale mlonda. Kenaka ndi uja Mose anapeza kumenya na Israeli okhaokha, ali ndilowererepo. Hey, akanaziwa anangomulatirako ulere, nkumuyalusanso ndikumukumbusa machimo ake a iye yemwe, nkumuwuza kuti iweyo anakuyika ndani kuti ukhale kapitawo wathu, kuti ukhale utiyang'anira? Exodo 2 ndi 14. Ndiye munthu lero uziti, "A, ndikhale mlonda wawa, ndikhale mlonda wawa." Hey. Anthutu amadana ndi kuzuzulidwa, anthu amadana ndi kulonderedwa. Umasanduka mdani wawo ndithu iweyo. Inuyo zikupanga awa akulamulira bomawa, ungati ndikhale mlonda wawo, ndi azuzule amenewa? Osusa awa a DPP zikangana iwozi, ungati ndikhale mlonda wa amenewa? Aa, anthu amakhala ali kale ndi zolinga zawo, ndipo iwe mlondawe umakhala ngati chotchinga cholepheresa kuti apange zimene afuna. Ndiye amayamba athana ndi iweyo, akathana ndi iweyo azipitiriza zimene akufuna. Zimene mawalero akunena za ulondazi, ayi, mmakomo mwathumu, mmaparishi mwathumu, mmipingo mwathumu, ungazuzule? Hey. Oloti kungopereka maganizo kokha, umalowa ku chikutiro. Ali amene akukhala chonchi, akuyankhula chonchi bwanji? Woderera, wofuna udindo, wamatama, okula mtima. Hi, anthu ntchito zikumatha chifukwa chofuna kukhala mlonda wa abwana, kuyesesa kukhala mlonda wa abwana, ntchito zikumatha. Amakuitana nkukuza kuti, "Mphwanga, kodi iweyo kufuna kuti tizipingana-pingana pamuzi pano, tizipikisana iweyo ndi ine? Okay, tiye tipikisane, tione atawine ndani." Iwenso kudabwa kuti, "Aa, inetu ndimangoyesesa kuti ndikhale mulonda kuti mwina zinthu pamuzi pano ziziyenda bwino." Kutalitali, sikulonderedwa kokha ayi, komanso anthu safuna ngakhale kutenga udindo oti iwowo akhale olondera anzawo. Anthu chimenecho sachifuna. Akukana kulonderedwa, akukananso kulondera anzawo, chifukwa kuti mulonda ndi wosamalira chuma. Ameneyo ndiye mulonda. Tikamakamba za mulonda, mulonda ndi wosamalira chuma, mulonda ndi kapitawo. Petro Woyera akumfotokoza bwino mulonda. Mukatenga 1 Petro 4 ndi 10 mpaka na 11, akuti mukhale ngati akapitawo ogwiritsa ntchito bwino mphaso za mitundumitundu zochokera kwa Mulungu. Amene ndiye mlonda, munthu amene akufunisisa kuna kuti mphatso zimene Mulungu anapereka anthu azigwiritse bwino ntchito, munthu amene akufunisa kuti mphatso zimene Mulungu anapereka m'Malawi muno anthu tizigwiritse bwino ntchito, munthu amene akufunisa kuti mphatso zimene Mulungu anapereka mu mpingo mwathu anthu fe tizigwiritse ntchito bwino, mphatso zimene Mulungu anapereka ku banja kwanu muzigwiritse ntchito bwino, ameneyo ndi amene tikutchula mlonda lero, kapitawo. Mlonda ndi kapitawo. Ambuyetu paja anapereka fanizo la kapitawo osakhulupirika amene amakanika kulondera bwino chuma chimene mbuye wake anasiya, koma amangochisakaza. Anthu safuna kutenga udindo osamalira anzawo, safuna kukhala kapitawo wanzawoyi, chifukwa kukhala kapitawo wanzako ndiye kuti kusenza mtanda wake, kusamalira za mavuto ake. Anthu mmene akuzikondera masiku ano, ndiye mungauze zoti akhale kapitawo wa wina wake? Hey, azimuyang'ana pa mimba ngati ali ndi njala, azimverako ngati akulira, azisamalako ngati akupsinjidwa. Ayi, ayi, udindo umenewo anthu sakuufuna, chifukwa amati awandichedwesa, ndipange zanga. Inuyo simuona kuti anthu osauka m'Malawi muno akufa ndi njala, koma amene adalandira kiyi wa chuma cha dziko lino angokwera ndege ndi kuzichulukizira ma allowance? Safuna kukhala kapitawo oyang'ana zovuta za anthu osauka. Aziyenda mlengalenga, aziyenda mlengalenga. Angasamaleko za munthu osauka? Angasamaleko za wachinyamata amene akuthatha ndi imfa ku Queens, amene tsogolo lake akuliona naliwonongeka chifukwa cha matenda? Hey, alibe nthawi, alibe nthawi yokhala kapitawo wa munthu. Kodi angalabadeko za mzimayi wa pathupi amene ali kuneno uko kwa Manganichule, ndipo kuchipatala kulibe mankhwala, kulibe zomuyeneresa kuti achire ndi ululu ochepa? Ayi, makobiri ake atiwo, makobiri ake ati oti uzinkana unaulondera mavuto a anthu ena? Omwe aja amene amaona kuchuluka kwa makobiri pa kampeni, lero lero akuwaona kuchepa, akuwaona kuchepa, akuona kuti makobiri akupezeka ndi ongoti iwo azidyera. Ndiye angamakhale busy ndi kumalondera za wina wake? Ziakwanira? Ayi. Anthu kunja kuno sangalole kukhala alonda a anzawo, chifukwa ndiye kuti akuyenera kuwasamalira anzawo. Umenewu ndiye ukapitawo, umenewu ndiye ulondawo. Kumbukirani nkhani chana na Ambuye Yesu kuti ndani kapitawo wanzeru amene bwana wake popeza pobwera azampeza akusamalira zonse zimene anasiyira? Koma kapitawo wopusa ndi amene akasala amankana amenya azinzake. Anthu safuna kukhala mlonda wa anzawo chifukwa safuna kuti azikhala busy ndi kusamalira za wina. Asamalira bwanji za anzawo? Chifukwa ena kuti anthufe tasandusana makasu. Kudya bwino kwa ena kukusamira pakuvutika kwa ena. Ndiye amayesesa kuti iweyo usatulukemo mu ukapolowo, usatulukemo m'mavutomo, kuti iwowo azidyera pamutu pako, kuti iweyo azikulonda. Ndiye kuti ayenera kuti azisamala za iwe, ndiye kuti iwowo saadya bwino. Nchifukwa chake ena akuphedwa kuti chuma chawo wina atenge. Nanga pamene palinso zaulonda? Ndiye munthu akazolowera zoyipa zopangira anzake sangauvomere ulondayi umasamalira anzake, zosatheka. Kaini anakanatu, Kaini anakana. Mulungu akumfunsa kuti, "Iwe, Abele ali kuti?" Iye anakana oti, "Kodi ine ndine mlonda wang'ono wangayo? Ndine mlonda wang'ono wangayo?" Genesis 4 ndi 9. Kumuyankhatu Mulungu kumeneko, kuukana udindo, kumuyankha Mulungu. Komatu inu ndi ine sitingachithawe chimenechi, nanga titili akhristu, chifukwa Baibulo likunena mwachimvekere, iwe ndiwe mlonda wa m'bale wako, iwe ndiwe mlonda wa ena. Ndipo kupatula pamenepo, aliyensenso mwa ife akuyenera kuvomera kulonderedwa, chifukwa mawu a Mulungu akunena kuti iwe ndiwe wotetezedwa chifukwa ndakuyikira alonda anthu anzako. Choncho tikuyenera kuvomera kulonderedwa, komanso tikuyenera kuvomera kulondera ena. Moyo wathu ndi wothandizana. Exodo 23 ndi 20 akunena kuti, Ndikutuma mngelo wanga patsogolo panu kuti akutchinjirizeni pa njira ndikufikisani kumalo amene ndakukonzerani. Mumumvere iyeyo ndipo mumvese zimene akunena. Musamchite za upandu, chifukwa sazakhululukira tchimo lotere. Akuterotu mawu. Mngelo ameneyu sasowa kuti akhale wamapiko ayi. Abrahamu analandira anthu, koma anali anjelo. Genesis 18. Mulungu akuti watipasa anthu, watipasa anjelo oti akhale akapitawo athu pamene tikupita ku Kenani, malo a malonjezo amene iye anatilonjeza. Ndipo langizo lake ndi lakuti anjelo amenewa uwamvere ndipo usawapangire upandu. Inuyo muyang'ane, ngati lero chipani chimene chikulamula Malawi muno chikukanika kukatifikisa ku Kenani, nkhani yake njotani? Ngati akulephera kukatifikisa ku Kenani, nkhani yake ndi iti? Akukana kumvera anthu amene ayikidwa kuti akhale alonda awo. Akukana kulonderedwa. Alonda amene Mulungu anawapasa pa ulendo wawo wotilamulira akuwachitira upandu alangizi awo omwe. Nthambi zimene zimayenera kuwalondera ndikuonetsetsa kuti akuyenda njira zolongosoka, kuziphayipha ndi makobiri ndi milandu ndi kuziopseza. Ku Kenani sakafikako. Ku Kenani sakafikako. Anthu akati adandaule, kuwathira tear gas ndi kuwagenda ndi malegeni. Ngati DPP ikusanduka masanza lero, masanasana, nkhani yake si inayi. Kukana kulonderedwa, kukana azilonda amene Mulungu wayika, anthu amene Mulungu wayika kuti akhale alangizi awo, kunyoza azilonda amene Mulungu watumiza, kusawamvera, kuwachitira upandu. Ngati mabanja akupasuka lero, nkhani yake si inayi. Azibambo kusalabadira mkazi yemweyo amene ali mlonda nambala 1, okhala pambali pawo nthawi zonse, kukhalira kunkalipira, kukhalira kunsambwaza, kusamulabadira ndi kumunyoza. Ngati mpingo wathu sukutha kupanga zambiri, nchifukwa chokana kukhala alonda komanso kukana kulonderedwa, kumangomva bwino muchipwirikiti chopanga zinthu zosokonekera. Yakobe 5 ndime ya 19 mpaka 20 akusindika nkhani yake yomweyi yolonda mayendedwe awina ndi nzake. Osati kuti umukole ayi, koma kuti umukonze. Nkhani yaketu ndi imeneyo. Osati kuti uzimulonda nzako, ukhale mulonda ncholinga chona kuti umpotoze kapena kuti umgwire pena paja atapanga choyipa, aa, koma kuti mumuthandize kuti zonse ziyende bwino. Nthawi zina anthu amatikana kuti tikhale alonda awo chifukwa kulondera kwathu sikofuna kuti zinthu ziyende ayi, koma kofuna kuwapezera zifukwa, kuwapezera nkhani yoti uzikamba miseche njiramo. Anthu amakana kulonderedwa chifukwa sakhulupirira kuti tikufuna kuwalondera ndi mtima wakufuna kwabwino. Tikamazuzula boma ndi cholinga choti ligwe, ifeyo sife alonda abwino. Koma tikamalizuzula ncholinga choona kuti akhale okhoza pa ntchito yawo, apo ndife alonda abwino. Nchifukwa chake mawu achiwiri aja akunena kuti ngongole imene aliyense akuyenera kukhala nayo pa anzake ndi ngongole yachikondi. Kukondana kumeneko ndi kulonderana. Ndipo aliyense amene ali ndi ntchito ya ulonda ya ukapitawo wa anzake akuyenera kumatha kufotokoza bwino chifukwa chani akunena zimene akunena. Amenenso akulonderedwa, ngati sakumvetsa zimene nzache akupanga pomulondera, amuyitane ndi kumfunsa, "Tafotokoza apapa, kodi ukupanga chinchani?" Ndipo iye afotokoze kuti ndikupangawu ndi ukapitawo umene Mulungu anandipasa, ndi ulonda umene Mulungu anandipasa. Kodi mkazi ukungolongololongolola nyumba muno bwanji? Ufotokoze, "Amunanga, sikuti ndikukudani kapena ndikukana zoona kuti muziyenda, aa, ine ndikungopanga ntchito ya ukapitawo. Ndikufuna ndikutetezeni, ndikufuna inu ndi ine tionesane njira yolondola." Munthu kuyenera kumatha kufotokoza ukapitawo wako. Mukatenga Luka 16 ndime ya 2, nkhani ya kapitawo wochenjera ija, akuti mwini chuma uja anamuyitana kapitawo, "Tabwera kuno, undifotokozere bwino za ukapitawo wako," kuti mwina amumvese kuti kodi akamapanga za ulonda wakewo akupanga pa zifukwa ziti, akamapanga zimene akupanga zakupanga pa zifukwa ziti. Ngati niyo simungafotokoze, Chifukwa chani mukwasusira ena ake? Chifukwa chani mukwanenera ena ake? Chifukwa chani mukuti akapanga chinthu inu ndikumayimika mkono? Ngati simungafotokoze kuna kuti ndikungogwira ntchito kuti ndikuthandizeni, anthu achatha kumakudani, kumaganiza kuti inuyo mukupanga cholinga chona kuti iwo aja achipe, mukupanga cholinga chona kuti iwo aja aoneke olephera, mukupanga cholinga chona kuti iwo aja ntchito ikhale ngati sinayende bwino. Kapitawo uzitha kufotokoza ukapitawo wako. Mu uthenga wabwino Ambuye Yesu akukamba za khama polonderana, khama pokonzana. Ena sangamve mawu a munthu mmodzi, nchifukwa chake akunena kuti akakanika kuti umumvere, akumvere iweyo, pita katengerepo wina kapena awiri. Koma stage yoyamba imene Ambuye apereka ndiyona kuti mukokerane pambali kwa awiri. Kumene kukalephereka, katengeni awiri kapena atatu. Ndi akunena kuti akati asakumveni, katengereni gulu, mpite naye kumpingo, akaziwe kuti sikuti anthu akungokambira dumboyi. Kenako akuti akakana gulu lija kapena mpingo, ndiyeno kuti muntenge ngati wakunja kapena wokhomesa msonkho. Chifukwa chani tikuyenera kukhala ndi chidwi ndi moyo wa ena mpaka nati kumakhala alonda awo owafunira zabwino? Ulondawu ndi umene Mulungu adaneneratu mu Genesis kuti sibwino kuti munthu akhale yekha ayi, koma ndimpangira anzake oti azithandizana naye, mulonda wake oti akakuona kuti ukupotoka akuze kuti aise, panga chabwino chakuti chakuti. Adamu anakanika kukhala mulonda wa Eva munda wa Edeni, mapeto ake dziko linawonongeka. Ngati ife sitingakhale alonda a chipani cha MCP, dziko lathuli lionongeka. Ngati anthu ife sitingakhale alonda a chipani chimene chikulamula, dziko lathuli monga munda wa Edeni tidzathamangisidwamo. Tikungoyenera kugwira ntchito yathu ya ulonda imene Mulungu watipasa. Kukana kulonderedwa kumakhala kuzipatula kuti ukhale wekha, kukana munthu wachiwiri amene Mulungu anakupasa, kukhala munthu osalangizidwa. Chachiwiri, munthu aliyense ndi chuma cha wina ndi mnzake. Mwakuti inuyo ndinu chuma changa ndipo ine ndine chuma chanu, chifukwa Mulungu anachita kukamtenga Eva ndi kukampereka kwa Adamu ngati chuma chake. Mulungu anakuperekani kwa ine kuti tikhalire limodzi mdziko lino. Ine anandipereka kwa inu ngati chuma chanu, ndipo ndi udindo wanga kukusamalirani chifukwa kuti ndinu chuma changa, ndipo inenso, inunso ndi udindo wanu kundisamalira ine pakuti ndine chuma chanu. Pamene ndisakuchita bwino, mundiyankhule. Pamene ndisakumva, munditengerepo awiri kapena atatu, ndipo ineyo ndithe kufotokoza bwino mbali yanga, inunso muthe kufotokoza bwino mbali yanu, chifukwa aliyense akuyenera kutha kufotokoza ukapitawo wake. Kachitatu, chuma chimenechi chimene ndinu ndi ine, kumapeto kwake kwa moyo wathu uno aliyense akuyenera kukayankha kuti kodi unapanga nacho bwanji chuma ndinakupasa chija. Mateyu 25 ndime ya 14 mpaka na 30. Ndinachisamalira bwanji ndipo ndinachiteteza bwanji chuma chimene Mulungu anandipasa? Olo inuyo mukane ulangizi wanga, koma kutha kwa moyo uno ineyo ndikuyenera kukafotokoza za mmene ndakulondolozerani inuyo pa moyo wanu, kufotokoza mmene chuma chimenechi ndachigwirisira ntchito. Ambuye Yesu pochoka moyo uno anachoka monyang'wa pa ntchito yawo ya ulonda ndi ntchito yawo ya ukapitawo. Mukatenga Yohane 17 ndime ya 6 mpaka na kumapita kuma 12 uko, Ambuye Yesu akunena kuti amene munawapatula mwa anthu onse ndi kundipasa ine, ndidawaziwisa zina lanu. Pamene ndinali nawo pamodzi, ndidawasunga ndi mphamvu za zina lanu zimene mudandipasa. Ndidawalondoloza bwino, ndipo palibe ndi mmodzi yemwe amene adatayika kupatula uja amene adayenera kutayika, kuti zipherezere zimene malemba adaneneratu. Kumva kukoma Ambuye Yesu kuti amene munandipasa aja ndalondoloza. Inenso ndimafuna nane ndizimva kukoma kuti amene muli nane mdziko muno, amene muli nane mparishi muno, amene muli nane ngati azinzanga, amene muli nane pena paliponse, tikutha kulonderana, tikutha kulondolozana, zinthu tikumayenda, wina wake akamasochera nzake kumbwezera mulaini. Sindikufuna kupita kumwamba ndikumakalephera kuchita ripoti za inu kuti kodi ndakulondolozani mwa mtundu chani. Sibwino kunena kuti akazi anu azapite kumwamba azikalephera kufotokoza za inu kuti kodi anakulondolozani mwa mtundu chani. Sizoona kuti akhristu anu azakhale kukamwa kakasi kumwamba kusafotokoza kuti kodi inuyo anakulonderani mwa mtundu chani, analondoloza bwanji za inu. Sizoona kuti nzika za Malawi zapange kukamwa mbuu kumwambako kumakalephera kufotokoza kuti kodi inu mukulamulira iwo anakulondolozani mwa mtundu chani. Chifukwa chelero anthu akukuyankhulani. Ife sitimafuna kuti tifike mpakana potayana kuti uyuyu wakanika ku mtundu wa anthu timtenge ngati wachikunja. Aa, akatitu wakunja ndiye kuti wake wa Satana. Ndiye tikafika pona kuti uyu ndi wa Satana, iyo ndiye imakhala nkhani ina, chifukwa Baibulo limapereka kuti kodi wa Satana kapena kuti kodi Satana tizipanga naye bwanji. Masiku ano Amalawi aphunzira kupanga mademo a mtendere. Chimenechi chinayenera kukhala chinthu chimene tikuchilimbikisa, kudziwa kupanga mademo a mtendere. Mipingo inapanga mademo a mtendere posachedwapa, ndipo aliyense opangiridwa mademo a mtendere ndi achilungamo akuyenera kumadziwa kuti anthu akungochita exercise ukapitawo wawo pa inuyo. Ndiponso mukuyenera kumadziwa kuti imeneyo ndi stage yomaliza anthu asanakutayeni kuti ndinu akunja. Mademo ndi stage imene Ambuye akunena kuti mumtengere ku mpingo, mumtengere kugulu. Ukakanika pamenepa, anthu amakutenga kuti iweyo ngwakunja, iweyo ngwake wa Satana. Musaade, chifukwa akungogwira ntchito yawo ya ulonda. Inenso musandide, chifukwa nanenso ndikungogwira ntchito yanga ya ulonda. Munali ndine Eliseo Bambo Nthalika. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.